Jesus ken kai serbimi, daytoy puso ken bagimi. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat iraman tayo ti karkararag tayo ti pagyaman special intention ti Madarang ken Serkina family, ni Karina Ringgor ken ti pamilyana, ni Mrs. Yolanda Manibog, da Jose Jacob ken Gloria Medinasili, kastamot ti special intention for national assessment for his school heads ni Darren Acutina, kastamot ti speedy recovery ni Erwin Tamayo, kastamot ti panangikarkararag ti kararwa ni Tomas Patugalan. Kakabsat, iti umadani na panangarambag tayo, ti nasantuan nanginang aldaw kuna tayo Holy Week. Itultuloy tayo ti mangmariri na, mangpampanunot, nagiti sakripisyo ni Kristo, tagapuken kuana, napasanto tayo, agsakripisyo tayo met, tapno may surot tayo, ti kinasanto tayo, ti awis ti kinasanto, kasken kuana. Pagbabawyan tayo ng dagiti basbasol tayo, tapno adapan na kaikari tayo, amakiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, no pay ipaay mo adi agresa, ti pan nakaisalakan ti tao, ipang pangrunam kadi, nga iti daytoy a tiyempo, paragsakim ti ilim, babaen ti panangted mo kadagiti ado agrasya, kita kad asi aasi dagiti pinilim, tapno saranayen, ken salaknibam asi aayat, dagiti nabunyagan, ken dagiti paymet, agsagsagana nga agbunyag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti maibasa na adaw, iti libro ni Propeta Ezekiel. Kinuna ti Diyos, siya kang Apo a Diyos, irwar kuntud dagiti tattaok kadagiti nasyon anapananda. Umeng tu ida ket isublik ida, iti bukod da adaga. Pag may sa ektu ida akas nasyon iti daga, kadagiti bantay ti Israel. Adanto ari amang ituray kadakwada, ket di danton mabingay iti doa nasyon, wenno dua apagarian. Di danton tulawan dagiti bagida, kadagiti makarimon adi Diyosen, wenno mulitan dagiti bagida iti basol. Ispalek to ida iti amin akita ti panagbasol, ken pananglipot da kanyak. Dalusak to ida, isudan to dagiti tattaok, ket siyak to ti Diyos da. Ninto adipen ko a David ti arida. Agmaymaysadan to iti babaen ti maysa amang ituray, ket tong palendan to as ipapasnek dagiti linteg ko. Agnaeddan to iti daga ang inted ko, ket iti adipen ko a Jacob, iti daga ang nagnaedan dagiti kapuunan da. Agnaeddan to sadya iti agnanayon, kastamet dagiti anak da, ken dagiti kapututan da. Ninto David nga adipen ko ti mangituray kadakwada iti agnanayon. Mangaramidak iti tulag amang ted iti talged, iti pinagbiagda iti agnanayon. Paadwek ti bilang dagiti tattao, ket bangunek to ti templo iti dagada, apagyaman na iti agnanayon. Sadyay, makipagneedak to kadakwada. Siyak to ti Diyos da, ket isudan to dagiti tattaok. Intun bangunek ti templok sadyay, tapno addaak kadakwada iti agnanayon. Maamuan to dagiti nasyon, asyak nga Apo, tinamagbalin kadagiti tattao
dagiti Israelita akukwak. Ti sao ti Apo. Aywanan na tayo to ti Apo, kas panangaywan na ti agpaspastor iti arban na. Dumngeg kayo iti sao ti Apo, da kayo a nasyon. Ipakaamuyo ti sauna kadagiti adayo a purpuro ket kunayo. Isu anang warawara kadagiti Israelita ket umungen nanto ida. Aywanan nanto ida kas iti panangaywan ti agpaspastor iti arban na. Waya-wayaan nanto dagiti Israelita ket ispalen nanto ida. Iti panakabalin tinapig sa anasyon. Umaydan to agkanta asirarag-o iti tapaw ti bantaysyon. Maragsakan dan to kadagiti sagsagot na nga trigo, arak ken lana. Kadagiti karnero ken dagiti baka. Agsalan to dagiti babalasang ket agraragsak dan to. Dagiti babaro ken dagiti lalakay agrag-udan to. Liwliwaen nanto ida ket pagbalinan nanto arag-o ti leddaang da. Bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantan ok tinagan mo, maitantan ok tinagan mo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Adu kadagiti Hudyo tinapan kimmita ken Maria iti nakaimatang ti inaramid ni Jesus ket namati da ken kuana ngem napan ti dadduma kadakwada kadagiti Fariseo ket impadamag da ti inaramid ni Jesus iti kasta inummong dagiti Fariseo ken pangulwen a papadi ti Sanhedrin. Anya ti aramidan tayo kinunada. Adu ti nakakaskas daaw nga aramidan daytoy a tao. No baybay antayo mamatin to dagiti amin a tao ken kuana. Ket umayto dagiti agtuturay at agaruma amang dadael iti templo ken ti entero a nasyon tayo. Ngem nagsao ti maysa kadakwada nga agnagan Caifas ti kangatwan a padi iti dayta atawen. Awan Apolos ti ammuyo kinunana. Saan nyo aya maawatan anasaysaya at amatay ti maysa gapo iti amin a tao. Ngem ti madadael ti entero a nasyon, saan na asinauday toy anak nakim na ngem agsipod ta iso ti kangatwan a padi iti dayta atawen. Impadtuna ti ipapatay ni Jesus a maipaay kadagiti Hudyo ken saan laeng. Agapo kadakwada, no di ket tapno pagkaykaysaan na dagiti amin, ana iwaras-waras nga anak ti Dios. Iti kasta manipod iti dayta nga aldaw, nagtutulagan dagiti agtuturay a Hudyo, apapatayon da ni Jesus. Isut gapo na asaanen anagnag na silalatak ni Jesus ijay Judea, ngem pimmanaw sadyay ket napan iti disso nga asideg iti letang, iti ili amanagan Ephraim. Nagyan sadyay agraman dagiti adalan. Asidig idin ti piyesta ti Pasko dagiti Hudyo. Simmang at ijay Jerusalem dagiti adu at tao anaggapo ka dagiti barbaryo tapno aramiden da ti seremonya ti pannakadalos sakbay ti piyesta. Sinapsapol da ni Jesus ket idi naguummong da ijay templo nagsisinnaludsod da anya ti makunayo umay nga ta makipiyesta. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Dawat dagitay tagalalo nga nagrekoleksyon ken daduma nga ili ti Cagayan. Shout out kano. Kung naamot alangan nga shout out aki di ka nakadado kayo kung kunak ngam nalakablaaw. Nasayat nga panagkikita dagiti nagrekoleksyon ijay. Sigurado makimisa datata
ado ti mangururay daytoy live streaming tayo. Nalakablaaw kada kayo amin apo ken kararag. Nangruna dagitay sumupsuporta ken ikarkararagan tayo nga tumultulong ti parokya ken dagitay amin nga dumawat ti tulong ti panakaikararag. Iti ebanghelyo tayo dagiti lideres ti dagiti Hudyo ti pammati matretendan mabutengdan ta apaya dagiti pammalakad ni Apo Jesus sa bali ti adu dagiti masagid uray jay kadaanan nga praktis da uray jay kadaanan nga kaugalyan da matukay masagid iti panursuro ni Apo Jesus iso nga di jay igo da di jay maari na da ni adamo umay mangbalbaliw kada tayon. Ado nakakaskas daw nga ranamiden da ngem tret kanya da kasla buteng dan ta maagawanen di nakabaybayag nga aramiden da kasanayan da lenteg ni Moises masukatan iti baro alinteg anya dayay ayat pamakawan kinapakumbaba napudno nga panagserbihan nga bagiti serserbian mabuteng dan dagitoy nga Hudyo ta ado dagitay kadaanan nga para kanyada iso ti osto ngem di umay ni Apo Isusen masukatan kaging gana tata nakaladladingit nga adu pay laeng ti mamatpati adu pay laeng ti mangibibiyag kadagitoy nga haanen nga maibagay adu pay laeng dagitay kuan i Old Testament iso ti pagbasbasaran da ti lenteg da uri ti simbaan da iti pamati da ngem haan nga maibagay masapul nga ti umuna nga basaen ko ma daytoy ni Apo Jesus, New Testament, aging gana nga makita ti biyag na. Iso dahito dinalusan na amin, inurnos na. Iso ti ko na ni Apo Jesus, ha anak nga umay mangdadael tilinteg, umay ko, simpaan, urnosen. Kaday jay, ngurit ta, ramrambakan tayo, simana manen. Anya lati kay tartarigagayan tayo, dalusan ti puso. Anya la tartarigagayan tayo, pagbabawyan dagiti nagkamkamalyan. Hanta-hantay mga ibaga nga awan ti basol tayo haan madidya nga attitude namaymayat di si papakumbaba nga umanugot ti nagkurangan sa tatarigagayan tayo ang madalusan kasjay ti naramid na takasjay ti kadakkelan nga mensahe ti semana imay natay iti basol tayo tapno agungar yan nagungar kasi magkanya tayo tapno rumwar di baro akatatao rumwar ikarkarigatan ti na daldalos na sansanto akatatao daya ti tartarigagayan tayo iso nga ni Apo Jesus nga ti nakaikapengan tayo iso ti suruten tayo iso ti datayo ti bagina masapol nga tarigagayan tayo ti panagungar nga masapol amatay iti daan akinatao masapol amatay iti nakapsot na rukop akinatao tapno umay ti nalagda abagi tibagi nga naikapungkin Kristo. Iso nga tata, mangrugi tayo no bigaten ton rabiin, palaspasen, na may mayat lata ti agpampanunot, na may mayat lata ti agbababawi, na may mayat lata ti agdaldalos, ngam ti kang runaan na, di pa nagungar, tapno mapabaro da ito'y bagi. Waya, waya, idem kada kami.
Tumakdar tayo, kumararag tayo, kakabsatap na datayo, ken dagitoy adaton tayo, makaiayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet na pagimbagan tayo, ken ti kadagupan, tinasantuan nga iglesia na. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, babaan ti pamati, ken ti sakramento ti bunyag, pabarwen na kami, tapno agpaay kami nga agnanayon, iti agnanayon abiyag, awatem kad dagitoy daton, ken pagserbi mi nga adipen mo, tapno babaen ti bileg mo, maibanag dagiti na insengpetan at arigagay mi, ket mapunas dagiti basbasol mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo, itagay yo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno unay amay kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Diyos. Tangamin ti panagtutuok ti anak mo ipaay na ti biag ti sangalubungan ket tignayon na dagiti puso mi amang ibunan nagitadayag mo. Kastamet at di maisawang abilag ti cross, iparangarang na ti panangukom mo iti lubong, kenti panagari ni Kristo ana ilansa iti cross. Dakam nga rod apo ken dagiti amin nga angheles ken sa santos, siraragsak kami amang idaydayaw ken ka, ket kunami adi agsarday. A Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken daganapno dati pakaidaydayawam, hosana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay itinagan ti apo, hosana iti kangatuan. Pudno unay apo abiig ka akin na santo, kat si katigubwayan ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rod, ti paay mo, ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat paay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Itangarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi pimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo.
Gapo ken Kristo, siya kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay umararaw iti Ama, kadlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama, miingaddat sa dilangit, dumteng kumati pagariyam, matongpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam dal daw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, nga manugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumanga adda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kaya mi kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lobong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingaw, may kakanyak, nganti may salae nga sa mapaimbagton to'y kararo. Kumararag tayo. Apo dawatin mi itadayag mo, tapno iranod na kam kuma iti kina Diyos mo, iyan tangay tinaraunan na kami iti nasantuan abagi kandara ti anak mo, iso nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti hinggana. Ti Apo adda kumakada kayo, bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.